Ana' nèka bhâkal bhâghus, nèka ternyata tergantung bhâghussa orèng binè'. Makè lakèna kèyaè, kèng mon binèna ap-sa'ap. Bâdâ, kan? Dhâddhi jhârângkong ghi' dhi'-odhi'. Sè lakè' sakejjhâ' ègheddhâng, ka tatangghâ ko'-nako'è. Nyandhâ' ka rèng sakè' bânnè entar bhârâ nyabbhâri, sè èsandhâ' matè. Bâdâ kanto. Nyandhâ' ka rèng matè jhubâ' nè pahèbâr sabbhâr, pasabbhâr, Lè'. Biyasa bânnè dâ' iyâ. Sakè' apa kakè, jâ, Lè'? Komplikasi palang mon komplikasi, jâ, Lè'. Masa, tang ipar tang bâtang kan enga' kakè, jâ, Lè'. Masa Rebbhu ka ma' sakè', Jum'at matè, ko'. Ajâ nyamana ap-sa'ap, Ka'. Ghi' dhi'-odhi' la dhâddhi kon-takonna orèng. Mon matè nga' nèka jhâ' bhendhem ma'-semma', bhendhem ka ghir tasè' ro, Ka'. Malè dhâddhi putri duyung pola. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sampèyan bhâghus, Bu, sala sè lakè' nèka jembhâr, noro' bhâghus, ana'na sampèyan bhâkal bhâghus. Ana' nèka bânnè noron ka nèka, tapè noron ka sampèyan. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, mon bâdâ ana' nèka èkareppaghi terro saèya, maka sè èpakon pabeccè' kaadâ' è dhâlem syariat nèka rèng seppo binè'èng pasaè. Sampèyan mon terro andi' ana' bhâghus, coba sampèyan ahli dzikir, ahli ngajhi Al-Qur'an, mon malem jâgâ, tèngghu pottrana sampèyan, ghu ta' bi' Allah èberri' keistimewaan dhâggi', imma èpacerdas, imma pottrana sampèyan èpacakang ajhâr, makè ta' cerdas, imma pottrana sampèyan èpadhâddhi na' poto sè aro'-toro', napa ca'na sampèyan? Makè la papa otabâ aba otabâ rèng seppo lakè'èng orèng soleh, ahli jâgâ malem, ahli dzikir, ahli ngajhi, kèng mon sampèyan bhâjâng rang-rang, adzikir ta' toman, tèngghu pottrana. Sapora, bânnè onto' anilai pottrana tatangghâ. Coba pottrana sampèyan nakèrèna, "Tang ana' arapa, yâ? Mon èla-bâlâi mè' ampo ta' atoro'." Sampèyan mon èbâlâi atoro' napa enten? Lambâ', mangkèn. Ongghuwân, mangkana ta' ollè mon neng binè' pas ngoca', "Cè' calèpèrra, noron ka sapa? Noron ka kakè, jâ." Ongghuwân, ongghuwân nèka, ongghuwân. Mangkana Nabbhi Nuh, Nabbhi Nuh, sapora, sapora. Nabbhi Nuh nèka nabbhi bân rasul, hadirin. Kèng ghârâ-ghârâ rajina Nabbhi Nuh ka'dinto kafir, ana'na noro' kafir, Ka'. Sè anyama Kan'an. Coba bayangkan, nabbhi andi' ana' kafir, hadirin. Rasul ana'na kafir maso' naraka. Ma' bisa. Nabbhi Nuh nèka andi' raji, rajina nèka ta' ato'at, ta' atoro' ka Nabbhi Nuh. Kafir. Ana'na bi' Allah èpakafir. Mangkana Kan'an nèka kan matè takellem, Ka'. "يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم." Adâ', Cong. Satèya orèng sè bisa masalamet kacuali èpasalamet bi' Ghustè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpessen, mon orèng arajiyâ nèka, "Fadhfar bidzatid din." Pertimbangan empa'. Sè empa' nèka bânnè èpakon, tungkahu nèka fi'il mudhari' mabni majhul, bânnè fi'il amar. Tungkahul mar'ah li arba'. Rèng binè' biyasana èkabin ghârâ-ghârâ empa', raddhin, dhunnya, nasab, aghâma. Nèka bânnè fi'il amar. Bânnè èsoro ngabin sè nemmo empa' jiyâ. Dimma bâdâ rèng binè' andi' empa' jiyâ? Sala pottrana kèyaè, akhlakka bhâghus, soghi, pa', ghi' raddhin. Dimma bâdâ sè empa' jiyâ apolong? Mon sampè' bâdâ, ghulâ binèya polè. Dimma nemmo? Ini pertimbangan, bukan fi'il amar, nèka fi'il mudhari'. Sè fi'il amar sè budiyân, "Fadhfar bidzatid din." Sampèyan mon abinèya nyarè sè aghâmana orèng binè' bhâghus, taribat yadak, sampèyan bhâkal ontong. Arapa? Karna mon rajhi nèka ampon solihah, pottrana sampèyan bhâkal saè, bhâkal bhâghus. Okoran bhâghus ta' bhâghus, napa ca'na rajhi, Ka'? Èngghi napa èngghi? Ya, mowa raddhin penting, tapè raddhin atè lebbi penting. Mon nemmo nyarè wâ'-duwâ'âng salamowana raddhin, atèna raddhin. Kèng ompama bertentangan, dina makè ta' patè raddhin, sè penting akhlakka bhâghus. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, berhias perlu, cantik pun perlu, untuk gairah cinta, akhlak mulia hiasan yang utama. Èko, cinta karena gincu. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi, jhâ' kobâtèr mon sè hadir nèka rèng binè' bhâghus kabbhi. Arapa? Mon bânnè kèng rèng binè' bhâghus, ta' kèra entar ka pangajiân mangkèn. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna bhâghus, Bu. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna saè, amin. Mandhâr bi' Allah èjâgâ'â sampèyan. Sehingga mon sampèyan saè, pottrana sampèyan bhâkal saè, amin. Mon pottrana sampèyan saè, jhâ' kobâtèr. La palao' nèka 30 taon sè bhâkal dâteng bhâkal saè. Apa napa? Karna sè bhâkal dhâddhi pamimpin ghu'-lagghu' kan 30 taon pottrana sampèyan sè ghi' kènè' mangkèn nèka. Nèka sè pang-tapangan nè. Nèka 30 taon bhâkal dhâddhi orèng towa. Ghulâ bân sampèyan belum tentu ghi' bâdâ è la palao'. Ghulâ bân ajunan bisa saja sèdhâ tinggal omor, hadirin. Mandhâr, la palao' ka'dinto. Orèng lakè' bân orèng binè' bi' Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè iman atèna. Amin. Bân èpadhâddhi orèng sè takwa lakona. Amin. Maka, manabi ampon atèna iman, kalakowanna takwa, Allah ajhânjhi, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Maka bi' Allah bhâkal èbukka' barokah dâri langngè' bân barokah dâri bhumè, sehingga bhâkal dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma.